Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kani pagayam tayo a Janice ti Agoo La Union. Ngem sakbay na nga intay ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Janice, kayat mi manen ti agyaman kada kayo gapo iti kanayon nga ingkay panagdangdangag ditoy nanumo a channel tayo. Sapay kumata di kay tumauma adumngag kadagiti sumarsarunupay a drama nga income i-upload. Pagyamanan mi dagiti likes kan comments yo kastameten kadagiti kablaaw yo. Intay nga rudan sublian ti surat ni pagayam tayo a Janice. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingan na kumalatan itinagan a Janice. Naawi sakmat a nagsurat tapnoy nak ibinglay tinagbalin apadas ko may papan ken ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Anya, agabrod ka ko nam, Randy. Wan, Janice. Ang apay nga itamlaan nga ibaga. Sorry, Janice. Amok namin na di nakpalubusan. Iso ajak imbaga adagos kan ka. Nagsaor ka. Sakan to lang ang agpakada. Itataumadan inti flight mo. Sorry talaga, Janice. Sana bali. Tamabiit laang mat ti talo atawen. Urayam ti panagsublik. Tay suntumot ti panagkalay sata. Randy. Oh, di kagsangit Unay matlakit din to'y nobiyak aya. Umay ka man. Nagsaor ka talaga, Randy. Hala, huston di ka nagsangit. Ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Kat siksikan to laang ti babae iti biyag ko. Dahit ako matikanayon mo, alaglagi pan, Janice. Di mat ita ti flight ni Randy, friend? Apay, di mo ka di intulod iji airport, ti nobyo? Saan, friend? Adadala ang ngamin nga agsakit ti barukong ko. No itulod ko pa lang ang iji airport ni Randy. Sa bagay matkit di Kalaat mat nga ti pa nag-abroad na. Ay, wan nga rod, friend. Rumor naman kit di, Nancy. Sa dino kay ti papananta. Ay, diyak ka mo, friend. Kung pormiditan basta rumor ta. Barang mailiw-liwag kumantila dingit amarikrit na. O sige. Sika nga rod ti makaam mo, Janice. Ay na, anak ko. Arak man ang tisangsangwam. Baybay andak ko malang nanang. Kaya't ko lang ang mat nga iliw-liwag ti sakit tinagam ko. Gapo iti pa ng lipatan ni Randy kanya. Ay, talaga ka di asaanin ang nagparparik na dayjay arandigan ka, anak ko. Saan na nanang? Kat no in-unfriend nakpaikit din iti Facebook. Saan lang ang adayta? In-block nakpayan iti messenger. Jakmat lang ang makontak ti cellphone number na. May salaang di kayat asawin day ta, anak ko. Saan na kan nga ay ayatan ni Randy? No, kastaman bilang nanang. Apay nga adi na indiretso kanya. Iti kasta, amok
matnuan niya ti Aramida. Ay na, may amon na jay alalaki anak ko. Napintas ka mat. Ado ti gusto kan ka. Iso alipata mo na jay arande. Ngam nila ang randi tay ayat. Nana. Wan ngam linipat na kamutan anak ko. Awan matiang mo ka nagbasula kini Randy. Nang mga pekas jay tinaramid na kanya. Apa, nana. Ay na, lipata mo na jay arande. Kunakman ang Janes. Ibawing mula agan iti sa bali tirik namkan kwa na. Di kan mang namnama asublian na kapay. Tama nga no nakasara kan ijay abroad. Iti nang isukatan na kan ka. Mala, Uston. Uston, day tapa naging inom mo iti arak, anak ko. Ang mga nuan niya pa iti mapasamak kan ka. Gapo iti kasta nga aramidam. Naimbag nga oras mo, Janice. Si kamat gaya Manong William. Nakapasyar ka man. Uwan atin ko. Umay ko kumaman pa siya rin ti kapsat ko. Ay katun, mala, umunag ka Manong. Agyaman ak. Mabiit na ang taayabak ni Nancy iti silad na Manong William. Sige man atin ko. Kat agyaman na ka. Kayat mo asawan. Awandan itinobyo na. Awanan, Manong. Nabayagan asan ang nagparparik na ti lalaki kan kwa na. Ne, apay nga ka no? Jakman am mo, Manong. Nalabit ang nakasara kan iti sabali a babae iti abroad. Oh, sinayang nangarod ati gayam mo no kasta. Ha? Kinapudno na ating ko. Idida mo pa ilang nga makitak ni Janice. Kaya't kun ang makasiningad. Anya? Wen, nabayagan na kurso na ti gayam mo. Iso na laan, tadyak kayat nga ipadlaw. Taamukmat nga rod nga addan nobyo na. Manong William? Ang itatako na mga awandan. Mabalin ko matsiguron ti agaram kan kuana. Anya? Agar-aram ni Manong William kan ka kunam, friend? Uwan, friend. Ala, pasensyaan mo ni Manong ko Agayat sa talaga kan ka, friend. Okay lang, friend. Iso na lang, tanirandi pa lang tilinaon to'y puso. Janice? Sorry, friend. Awan matpanggap ko amang pasakit kini Manong mo. Talaga lang amin amarigatan ak amang lipat kini Randy. Ay, maawatan ka, friend. Ang kasananday ta. Kat di nakamatan pagan ano ni Randy. Linipat na kanday dya tao. Nancy. Sana gapot nakabsat ko ni Manong William. Ang siya kun mismo ti mangibagbaga, Janice. Nasingpet ka nagagat ni Manong ko. Dayjay lang, talaklakay nga adayo iti sangapulo atawan kan ka. Nadlaw kumatikin na singput kun kinagagat ti kalsat mo. Numat may papan iti tawan, awan mo ti makunak aparikot iti dayta. Iso na lang taurean niya ti aramidak. Talagaan ni Randy latta ti ay-ayatak, Nancy. Oh, umininom ka man na iti arak, Janice. Si kamat gaya, Manong William. Amom ka di ang makapadakas iti salon at dayta. Amok ngam daytoy lang ang ngamin ti amok awagas. Tapno makalipatak, Manong. Aging nga ngamin ita. Katjak pa'y lang ang amo ti rason. No apay nga inkulasay naklatan ni Randy. Awan mo ti amok ka nagbasulak. Ay ayak unay ti bagik, man. Janice, at daak dito'y amang liwliwakan ka. Ay ayatan ka. Kadyak tumauma amang ibaga iti daytakan ka. Manong William. Amok nga awan namnamakan ka. Ang ibagaklat at tiriknakan ka. Baren masyan kanto kanya.
kat aklunan nak tumadlaan. Anya. I love you, Janice. Adoy, inlutuan ka iti paborito masidaan anak ko. Pangaasim tamangan kan. Awan ganas ko ang mga nanang. Ay na, di mo kumamot baybay ang tipagim anak ko. Siyak ti madandanagan kan ka. Kita man, nagdakulan tikim mo tungam. Awan matlaangan ganas ko nga agbibiyak nanang. Di mo kumamot papasan ti bagim anak ko. Anya laangan ti mapasamak kan ka. No kastam laangan na kanayon. Saan ka amang magan? Kalpasan na, uminom ka iti arak. Kayat mo ka na iti agsakit. Awanin bibiyang ko nga uri agsakitak nanang. Di ka kumamot agsaw iti kasta anak ko. Di mo ko maipalubos amay salaang alalaki ti mangdadaol iti biyag mo. Nanang. Di kasayaatan nga aramidam ita. Kitang kararag ka anak ko. Awan ti sabali a pagkamangam no saan ani Apo Diyos. Iso ti mangted iti tibker ti pakinakam mo. Ala, bumangon ka ditan, tamangan kan anak ko. Gusto ni nanang. Masapul nga agbalinak ang natibkar. Diyak itulok aniran dila ang tipakadadaulan ti salon at kan arapaap ko iti biyag. Masapul nga ag-move on ako. Nasakit man. Nga masapul nga ikarigatak nga aklonan tigasat ko kan ayat. Diyos ko, sikat ipagkamangak. Katamok adi nakbaybayan. Tulungan na ko, Apo. Janice, awisan ka kumaamapan makimisa, no adapan nakabalin na. Ita ka din, Manong William. Adday ta ka manen. Di mat konakkan ka nga awagan naklatan iti William. Okay, Manong William, ay William ko na kuma. Oh, kasano? Mapanta makimisa? Wan ko ngam ne, jak pa'y mat nakarubwat. Sumaruno akto laangan. Urayan kan, tapno adda kadwak arumwar. O sige, sikati makaam mo. Mabiit lang nga roda, tagpala sa klabiit, William. Nadlaw ko asan kan nga umininom iti arak, Janice. Wan friend, naaklon kunti kinapudno. Nalabit asaan a para kanyak ni Randy. Ay na, maragsakan ak iti dayta nga imbagam, friend. Kasta nga min rumbang lang nga ag-move on kan. Wan friend, Napintas ka, friend. Ado ti gusto kan ka. Isu ahusto laeng mata nakapanunot kan. imbag man tanapanunot mo matinagawid, Nancy. Wen pakailiw kayo matan ka ni tatang nanang. Kailiw da ka matanan ako. Kunak no nalipatan da kamin kinitatang iyo. Anya? Saan mat nga iti kasta nanang? Makumikumaklaan ngamin iti trabaho ki jay syudad. Ne, sino nga iti akin bag kadag iti nakadisto iti sofa nanang? Bag ni manong mo. Kaslapag mat ti baba iti nakarabaw iti traveling bag. Wan, bag tinobya na. Ha? Adda nobya ni Manong William nanang? Katuan, apay, di mo amo aya. Kano da kayo matagkit kita ijay syudad? Ne, awan mat nadakdakamat na anobya na kanyak nanang. Ay kat maam-amom to inton madamdama anak ko. Sa dino nga iti ayan damanong nanang. Napanda nagdigos ijay karayan. Nalabit apaawi dun nagijay. Da kayo adwa, nagilimad kayo kanya. Mabain kami ngamin amang ibagakan ka ading ko. Pudnuti ko na ni Manong mo, Nancy.
Sorry no inlimod mi kan kati relasyon mi. Saor kayo Imuno na pa ikit din ni nanang anak amo iti relasyon yo. Kat datayo ti agkakadway dyan syudad. Ala, sana bale. Tanaragsakak iti daytaan amuak. Maragsakan para kada kayo, Manong William, Janice. Ay na! Nagpintas metang tagbali na manukang me. Agyaman na tatang. Ay, tatang ko namlata ka din malasang ko. Ang bagay kayo unay kini William nga anak me, Janice malasang ko. Nataer ni William, napintas ka matay na. Mayat a kombinasyon, agkasar kayo kuman. Madanon to day tatang. Ay na, di yu ka din ibaybayag. Agkalaysa kayo kidain. Tapno maadaan kami matan iti apukaw. Dito yakon nga trabaho. Iso nga agnaedak matan dito apartment yo, Nancy. Ay, katwa namanong. May mayat manan tapno ada katulungan ming hagbayad iti abang. Anya? Naimbag na rod ta dito yak na idistino. Saan akon amaya dayo kini Janice? Talaga nga inspirado ka, Manong. Siyempre, Ita lang amin anak karik na kiti kastoy. Amumet, nga isula ang tinagbali na nobyak. Ay ayatek unay ni Janice. Ket kayat ko nga ikasar tigayem mo, ading ko. Kumusta kan, Janice? Randy. Siyak nga rod, imayak. Tao mayak agkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na ko nga. Pakawanan na no saan akon nagparparik na manipod na gabrodak. No anyaman ti makagapwa. Jakon kayat nga amon pa'y, Randy. Janice, Di ka madanagan. Tanapunasan ti sakit tinakam ko kan ka. Aklunak nga ididamo. Nasakitanak iti hustor. Ang okay akitan. Namimpinsanan anak ka move on ak, Randy. agyaman ak Janice. Ket sapay ko ma. Taibilang naklatagayem mo. Itilikudan ti panangikulasay ko kan ka. Awan parikot iti dayta, Randy. Nalipat akong tinapalabas. Naragsak kaming kini William. Ket umadanimatan ti panagkalay sa amin. Asino mat ti babay akanayon naka-display dita teres ti apartment tayo, Manong? Diyak man amo ading ko. Kabsat sa ti may sa border. Kanayon mat ang makitak dita tunggal rumabi. Ay na, unamat lang no asino akapipintasan. Nakakitkiting ti shorts na, akas lamang gargari. Ay na, bayamlat ta ka di ading ko. Anya kalakid din ay. Tila dildilawam. Agpapapansin samat kan ka, Manong. Anya? Sika talaga, Nancy. Nagado tita ti pagpapansinan na. Siyak pa'y laeng nga damay. Oho, nakayawan kan samot iti kinasiksi na. Sang kakitam samot nga men, iso ako manita mat ditoy. Anya? Uray asino pa'y ababa iti agdep-padep dita. Nilaeng Janice ti ay ayatek. Awanin sa bali pa'y ading ko. Ay sus, siguradom lang, Manong. Tanulok kom tigayim ko, data ti agapa. Anya? Nagdakkel mo tinagbaliwan tilangan ni Randy anya, Janice. Ha? Pimudaw kan limok mag. Kaslabak nang batan nga kawas. Saan akasla idi, akasla adik. Si Kamot, Nancy. Talaga aday tapay laeng matinadlaw mo. Kitpud numat, saan ka di? Siguro, bak nang tinasawa na niya. Siguro, Sa anak mat nga minan nga interesado amang amoy ti dayta.
Nancy? Janice? Adda kayo kadi? Umayat man. Yahoo! May samat day ta, Maxine. Agkarasublimat day ta, babae dito ayan tayo. Wan nga rod Sapay kas lang papansin. Janice? Ay na, bay amlatan Nancy. Kaya't nakanumot ti makipagayam ka data. Yahoo! Nancy? Janice? Adda kayo kadi? William? Adda ka kadi dita? Umayat man? Sumrag kalagtan, Maxine. Saan anak kalaktiri daw? Adda kami dito unag kini Nancy. Hello, mga friends! Aywan gayam, adain sangpet ko a pizza. Imbag lang nga pagsasangwan tayo, kabayatan ti pa nag-istorya tayo. Ay na, naggastos ka pa ang Maxine. Okay lang, Janice. Aywan, sa dino ti ayan ti nobyom? Ni William ti kayat ko asawan. Adda ka di? Ayabam, tagsasango tayong agmerienda. Nakaturog. Rest day na ngamin ita. Ay na, ingkakatriinganan, tapag merienda ang friend. Nan, ramanan tayo man no naimas matlaang to'y pizza nga insangpat mo, Maxine. Aywan Saan lang anaimas day Nancy? Naraman pay. Pasensya kan, William. Ang jak ngaminan malapdan pay tiriknak. Jakon kabaalan nga ilimad pay. Agayatak unay ken ka. Iso pa nga asim, taayatan nak kumamat, William. Pumanaw kan dito dagusmi. Ang mga numakaraing ni Janice ket mangag na dagiti ibagbagam. Agawid ka kuman. Saan? Ay ayatan ka, William. Iso pa nga asim, taayatan nak kumamat. Maxine at Danobyak. Ay ayatek ni Janice. Iso lang ti babae ngay ayatek. Iso apang ngaasim ta pumanaw ka. Ang William... Pang ngaasim ta di ka mangriribok. Diyak kaya ta matadaal ti relasyon mi. Gapula ang itigang kan na at akas kan ka. Ala, agawid kan. Kat di kan agpakita pa'y dito eh. Kas tati naramid day dya ang Maxine, manong. Awan ading ko. Nagpuskol matan kiro pa day dya babae. Mas daawak nga rod. Kasla pinalpaliyo nak. Apay nga muna amin ang maipapan kanyak. Kat no'y taklaang mat ang makita day jay a babae. Ay. Saan nga aramid day dya ang Maxine? Ano siya ti makaungat? Amangan numakangag kanya, iti saan amalamlamot ti aso? Mala, bayamon ating ko. Mabain mo't siguro nga umaypay dito'y day jay. Rumbang na lang. Tano agsubli pa'y. Amang ano jak makapagtapal kat pagsasawa ko na talaga. Anyat masapul mo, Maxine. Apay nga da ka manin dito eh. Ay, kwa, friend. Di na kumamat guraan, Janice. Pangaasim. Pastragan na kumamat. Kaya't ka makasarita. Ladingita, ngam nuriribukam lang ti relasyon mi kini William. Sana. Saan, Janice? Umayak lang matagkid daw iti pamakawan mo. Ha? Naamiris ko ngamin, abidot ti inaramid ko. Iso pangaasim ko mata pakawanan nakmatan. Pakawanan nak ka din Janice. Please. Nasaya at mata na panunot mo dayta, Maxine. One friend, mababainak nga rudan. Ang sorry talaga, Janice. Sorry, nutila ang pagragsakak ti pinanunot ko. Diyak pinanunot tirik na mamasakitan. Anyang ay, katao ka laang mat nga agbaso lakas kanya. Di ka madanagan. Ta saan ko nga ugali ti agimula iti sakit tinakam. Awanan kanyak dayjay, Maxine. Ay na, agyaman ako unay, Janice. Awan anyaman na. Agyaman akmat, gaputan na amiris mo, tibidot mo. Nalukay ti baro kung ko apumanaw, gaputan, napakawan nakmat lang nga dagos. Ket pasensya kan ha? Awan mat kat intensyon ko ang mangagaw ken William ken ka. Sorry talaga, Janice. Ket ulitak man ti agyaman ken ka, friend.
Congratulations, Manong. Janice. Agyaman kami, friend. Anong friend? Ipag ko na ma. Ah, ay wala yan. Agyaman na, ipag. Kasta Agyaman kami ading ko. Ay na, kablaawan kayo anak ko. Kabaudyanan na, natungpal matlaeng nga tinabayagan nga inararapaap may. Ti mga asawa, ti inauna nga anak may. Ni Tatang Met. Pudno ti kinunan ni tatang yu anak ko. Iso nga idardarasyo ti agaramid iti apo ko, maywan. Agyaman nak iti ayat kan pamatag nga impaay mo kanyak, William. Awan anyaman na Janice. Syakit diti agyaman Ngamin, kinayat nak nga uray adayo alaklakayak iti sangapulo atawen. Awan mat parikot iti dayta, William. Tinapatag, napudno ka nga agayat. Ti amok nga rod idi. Ket awanin namnamakan ka. Imbaglaanan tadyak na upay. Ket intuloy ko lata tinagaramkan ka. Tano saan? Amangan no sa bali tinaasawa kita. Anya? Di mo matlaan ka ba ilan timang kita iti sa bali? Ngamin, talagaan na in love ka kanya. Launay apaket. I love you, Janice. I love you more, William. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan na naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumataadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangag dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag kita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Estela. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Sapay kuma, taanusam nga yornos iti kastakat na pinpintas ti pan nakaidrama na. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Estela. May saak met kadagiti ribo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube, ket may sa ti channel mo kadagiti nagustuak. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, apatsyak apakaadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Oy, ato yung tikwartang utang, Miss Stella. 15,000 amin tayo pautangan ka. Iti kasta, mabayadam dagiti agsinong banger nga utang mo. Di ka danag. Saan kamat asingirin adagos ka? Itid munto no adda nawadwad a kwartam. Ay na, agyaman ak unay, Justin. You're always welcome, my friend. Ay na, imbaglangan ta na addaanak itigayam akasken ka, friend. Sana bale, itad kung tumatla adagos, inton adda kwartak. Promise. Awan palikot. Apay,
Awanan plano mamangurnos iti biyag mo? Ha, Estela? Justin. Manipod nagsina kayo kan ni Romel. Binaybay amon ti bagim. 5 atawanan tinapalabas, girl. Amo? Kaslasanan asika ti Estela asigod ngam amok. Kinapudno na. Manipod nagsina kami ka ni Romel. Kaslawan matan sir-serbi ti biyag ko. Kaslawanan ganas ko nga agbyag, best. Ay, wrong! Sana gaputa nagsina kayo iti asawam kat agsardeng matan ti lubong mo. Justin. Nututuusan, girl. Rumbang agagat ka kiidi. Panunutem, no kasano ka nga umasenso. Ipakita mi ti asawam, akaba alam ti agbyag nga uray pinanawan na ka. Di mo itulok ang madadal ti biyag mo. Gapo iti sakit tinakam amerikriknam ka ni Romel. Justin. Kaya't katulungan ang mga barwanan. Ngam siyempre, adalataken ka amang motivate iti bagim. Malasaksa na ki asawa, bakla. Ay na, girl. Talaga siguro nagbidot ka lang iti pinilim a pakiasawaan. Talaga siguro, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Iso nagbirok iti sabali, ti ingungutan nga asawam. Angam siyempre, saan lata nga excuse dayta tapno agrebelde ka? Amo? Saan matkat nga apektado ni Romel iti mapaspasamakan ka? Sikan tumit lang ti agbalit ang nakakaasi iti kastangar aramidem. Iso nga agpanunot ka kuma na imbag. Ada tao. Ay, sino man nga tadaytan. Ang mga no agsinger manan iti utang. Ay, kasano pa yung daytoy? Loktak man lang ang tiri daw. Naimbag nga oras yung ma'am. Ha? Sino ka? Baka kayo ka din ni Ma'am Estela Castillo? Uwan sir. Anya ka diti masapulyo. Siya ni Atty. Roger Arellano. Ha? Ada kita dito para iti foreclose notice iti property yo ma'am. Ay, kwa. Ita ka din, sir? Ay, kasano nga, ikatawan pa'y mat nakitak nga umakarak. Apay nga biglaan. Ma'am, inikanda kayo matan iti sumagmama na bulan na palugit ti bangko. Taplo mabayadan nyo, dagiti rumbang bayadan nyo. Pasensya kayo, ma'am, ha? Ngam, aging galangan dito iti kabalan ti bangko nga iti da palugit yo. Ay, kasano pa yan dahito eh? Pasensya kayo, ma'am. Ngam masapul apanawan yun ti balayo italawas. Sabay ko, ha? Pasumurot kayo iti lintek. Iti kasta, awan, ti agbali na parikot. Sa dino ngayon ti pagnaadam ita. Ay, handay takot nga road friend. Diyak amo na niya ti aramidag. Awan mat tandag iti dadakkel ko. Kan may isa. Awan mat pulos na ibati dasan ikwa. Malaksid iti dayta. Agmay may sa akla nga anak. Iso nga, awan nga rod maasit gak akabsat ko. Awan ayat ti kabagya, mamabalin mo nga asit gan, friend. Ay, awan mat close ko akabagyak, friend. Kan may sa, adayuda. Adada ije probinsya. Justin, ang mga numabalin at tulungan, nak. Ay, kaya't ka una tulungan, friend. Kaya't ka apagyanan diti balay. Iso na laeng, tabasit lang mo ti pagnanaadan mi. Kanagadu kami dito, sakit na ira na nga adda dito iti dua kabsat ko. Kadwada ti inami. Kasta ka di, friend. One friend, pasensya kan Angam talaga di ka matulungan itagon daway. Okay lang, friend. Mawatan ka matkit di. Sorry talaga, friend, Kasano nga taya? Anya nga tatirumbang nga ramidag. Ay, husto kan sa. Siguro, panawan matan tapno mga barwana nak. Nabaybay akon ngagpaiso ti bagik. Gapo iti panagsinami iti asawak. Ay, kasapula kon ti ag-move on.
Nadabag ko tinapasamak iti sigod abalayo iti anak ko. Na foreclose gaya man ti bangko. Ay, wen mama. Kat, sa dino nga iti pagnanaadam ita, nagabangak pailaang iti basit a kwarto. Inusar ko tinabat-bati nga ornong mika ni Romel iti bangko. Isu na laang ta na ibusan. Ay, pasensya kan iti anak ko, Estela. Tsak mat nagayata, nakasjay ti inaramid na. Awanan kanyak day taabanag, mama. Ay, wan gayam. Imayak ta kayat ko tiag daw iti uray basit laeng atulong manipod kada kayo. Ibagam laeng no anya day ta, Estela. Si sasagana at tumulong kan ka. Mama, ang mga numabalingdak kapautangan iti uray basit laeng agatad. Usarak ngagbirok iti trabaho. Awan mat nga minan daduma maasit kak, malaksid kada kayo. Ay, awan parikot iti dayta, Estela. Mano ayat ka sa pulam. Uray 10,000 ko, mama. Pasensya kayon. Narigatanak ngamin at talaga. Manipod pinanawan nak ti anak yo. Mabitlaan nga. Adtoy. Awatem daytoy. 20,000 namin dayta. Ha? Nagadun daytoy, mama. Usaram dayta. Tapno makarugi ka manan. Agyaman akunay, mama. Di kay madanagan. Bayadan kayo adagos apaman ang makabiro ka kiti trabaho. Makaamu ka no kaanom abayadan dayta. Tinapatag kanyak kat makita ka nga umasenso iti biyag. Oh, kumusta kan, friend? Anya nga iti madamag. Kumusta ti panagbirok mo iti trabaho, ha? Ay, daytoy, friend. Kas iti sigod. Awan latat gasat. Nakamanukan iti inaplayan. Ada sa nga pulo? Pitulaang, friend. 7. Ngim saan ka anaawat? Uri may isa kadag iti inaplayan? Sigun ka dagiti nagaplayak. Sa anak ka no qualified. Ngamin, kurang ak iti experience. Adamat may saan ang awat kanyak. Isu na laang tadyak kayat. Ngamin, nagbasit mat ti sweldo. Uray kas ano. Amok mat ati worth ko. Anya? Oh, anya nga iti planom ita? Day tangarod, Justin. Parikot ko na niya tirumbang nga aramidak. Sapay may ibusan ti kwartak. Nadyak pa lang makabirok iti trabaho. Ang mga numatayak iti bisin. Mabainak matan nga umutang iti katugangak. Apay nagnegosyo ka laangan. Iti kasta mapadakkel mo ti kwarta nga dakeng ka. Negosyo ko nam, friend? Yes. Kasano ko maamakarugiak iti negosyo? Kat basit lang matagatad ti kwarta. Di mo ayaan mo nga adun ang negosyo ti imasinso kan di makkel. Nagrugida lang iti basit apuunan. Kas kanyak. Kat no basit la agad ti nagpuunak. O, kitaan. Adan doa a branch ti salon ko. Sabali ka, friend. Sa anak matakasken ka, swerte. Aday ta ka manen. Anya ngay ko matinagdumaan wano nagsabalyan ta. Parehas tamot a tao. Parehas tamot amangmangan. Ken may saan adumteng ken kati swerte no awan kumpiyansam iti bagim. O sige, ibagam man nga rod kanyak. No anya ti mabalin ko arugyan a negosyo iti kastoy kabasit agatan. Padasem ti aglako iti online. Kas pangrugyam ag online selling ka. Ilakom iti online dagiti produkto nga adda iti salon ko. Kas iti sabon, ken dadum a beauty products, ganun. Imbag ano mabili dagita, friend? Katuan! Nagaluntupay dagiti online sellers ko. Dadakkel tikit kitaan da. Oh? Ken may depende dayta iti agilaklako. No nalaeng ka nga ag-sell stock, ay sos, sigurado, malaki ang kita mo. Sige. Panunutak pa yan na imbag, Justin. Ay, kasano day ito yan? Talagang awanan kwartak. Sa akong amo no sa dino ti pangalaki ti gastusek. Kasano ak paitan. Eh, mabutengak mat amang ipadas iti bagbaga ni Justin nga online sale. Amangan kit di no malugi ak.
Imbag kumamat adupay ti kwarta, tauray malugi akit okay lang. Ay, hunay matanti kastoy panubo kadimteng kanyak. Talagang sakit di ang malasak anayanak. Ay, sino pa nga itati asit gak, tapno pagdawatan iti tulong. Pasensya ka no nadisturbo ka, Romel. Awan nga minan ti daduma ama asit gak, iso nga inturturd kung timay diti opisinam. No kwarta ti ka sa pulang. Pasensya ka. Kumawon may tagkukin ka. Kasta ka dilatan, Romel. Amok, nga doon nagiti pari ko ta nagdalanam. Manipod ang sinata. Pasensya ka. No saan ka pulo sa natulungan. Uray amok, nga dalat ta obligasyon ko kin ka sa sawa. Romel. Awan ka rin plano. Amang urno si tibiyag mo. Ha? Nadamag ko ngamin. Ano sa dino laditan ti paggiganap. Nabayag nga on trabaho. Nailumlum ka ni ti utang. Jakman mo. Naiyanakak sa amalas. San apod no ti malas. Amom ka di. No apay anawan anak iti kanas ken ka. Ha? Kamin, awan kumpiyansa mi ti bagim. Puro ka negative. Anya? Panagkita mi ti biyag, kat awanin namnama. Saan ka maawat? Katagita trabaho ngay naplayam. Ngamin, sobra ti expectation mo. Ngam kurang kamat iti kumpiyansa. Saan mo kabail nga ipakita no anya ti kabailam nga ramidan? Di ka masaksakitan ha? Di ka kung ungat kanya. Ngam kanahin kalatan amang namnamay ti sabali. Awan pa'y bukod mo diskarte. E so atinak mapabasol no apay a pinanawan ka. Namiris ko ngamin. Asana si katipalakan niya. Aramidak matyamin akabailak amang papigsa iti kumpiyansak. Kan amom at ano mabalmalin kat jak kayat timang namnama iti sabali. Stella, isasagana ka mang tulong kin ka. Wala kid diag balbaliw ka. You must show your eagerness to succeed. Ipakitam tiragat mo. Tapno agbaligi ka. Malaksid iti dayta. Masapol at tulungan mo't tibagim. Gamin, para mo't lahang kin kadayta. Thank you so much mga suki. Kan kadagiti amin ang nagmain iti beauty products tayo. Urayon nyo lang ti personal message ko para kadagiti details ti payment kan delivers. Kadagiti mat kayat na pa iti sumambot nga order, saan kayon nga agdua-dua mga suki. Malaksid anala ka? Di kalidad pa dagiti produkto tayo. Di kay tupulos agbabawi. No nalaka a presyo kan epektibo a produkto ti birbiro kanyo. Dito'y kan Stella's online shop. Gumatang kayon, mga suki! Wow! Agasam man! Umas asenso ka na, friend! Libre na pa talaga dito nginginan ang restaurant? Ah? Saan mat, friend? Sakto lang. Oh, Ken, kumusta ngagpay sa ti online selling mo, Dakkel ka di ti mapaspas trek mo, Kasi ti Diyos, friend. Napintas mat ti taray ti online selling ko. At dadagiti aldaw nga awan unay gumatang. At damat dagiti aldaw nga adu ti agorder. Ganun? Ang okay lang. Tinapatag, saan akong a-dependent. Kan nabayadak matan ti utang ko kan ka. Kastamatan iti katugangak. Kan, dagiti daduma pa yan nakautangak. Nasayat nga rin no kasta bes. Amom, maragsa ka na parakan ka. Amin dagito'y kat utang ko kan ka, best. Tiamok idi kat saanan aguminawat ti biyag ko. Tiamok, awanan namnama nga agsubli ti sigod aganay-gay ko. Ang husto kayo ka ni Romel, friend. No kayat ko ti umasenso, masapol nga agsalukag hak, tapno agbalege ak. Ay na, pud mo na unay dayta, friend. Aging gaitan, kasla sa anak pa ilang nga mamati. Ngam, maragsa ka na, anak ipagsapalaran. Kabailak gayam, friend. Amok asaan nga agnanayon ti swerte. Ngam, si sasagana ak amang sarangat kadagiti panubok adumteng, kabayatan ti panagnegosyo. Kat ikarik nga aramidak daytoy abalige amang tungpal kadagiti arapaap ko. Kan, makatulong matan iti padak a tao. Gaputa amok nga iso ti pagayatan ti Diyos.
Ulitak man ang ti agyaman kan ka, Justin. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo nga Aida. Manipod probinsya ti Ramon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Ilingad na kumalatan itinagan nga Aida. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a kapadasak ajak tupulos malipatan. Ket patsyek nga pakaadawan iti adal dagiti padak adumdumngeg. Miss F, narigat ti adda a kasasaad mi iti biag. Basit laeng ti mabirbirukan ti asawak kas maysa a karpintero. Saan met na nagtuloy iti kolehiyo ti inaunang anak mi gaputa kinay kayatnan ti mapan makitagtaged ngam iti sumrek iti pagadalan. Tilaangan inuudi nga anak mi ti agad-adal. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. O, lakay. Adtuyin ti balon nyo kin ni Samuel. Tinapa kan linambong nga itlog. Nanggalipak matan iti kamatis ken sibuyas. Iso ti ingkabil ko iti basit a pagbalunan. Nakapalas ka din ti anak mo. Agdigdigos sapay laeng mat. Masapula masapa kami at agbuhos kami ita. Mabiit laeng nga rod lakay. Taibagak nga agawaan na ti agdigos. Una yan, nakabaybayag nga agdigos. Isuntumot lang ang madigos kami iti siminto intun madamdamay jay site. Ipagam, tadagiti daan na kamiseta na ti usaren na, ah? Wan lakay. Oh, Samuel. Nasapa kayo matasimrak iti site ita. Wenjo na, agbuhos kami ngamin ita. Eksakto ang Sabado. Sigurado nga agpasweldo ni boss. Mabayada kung dagiti utang ko kan ka. Si Kamat, bayamon na gijay. Pakaragsakak timang tadkan ka. Iso adimon panunutan na ijay. Ah? Ay, gayam. Adoy Nagluto ak iti sabaken mais. Alaamon, tameriendaan nyo kinitatang mo. Ay na, sikatirumbang amangan kadagita. Kasapulam tinasustansya amakmakan. Nang runak at masikog ka. Dinak pakadanagan. Adutin lutok. Nalakok paikit din at idaduma. O sige, alam da ito yan. Niimas da ita. Uwan ang rod. Agaman ako na John ha. Agad nanad ka wen. Di ka nagbambanog. Sige, panawan ka pa'y. Agsubliak to inton malam. Taumayak agbayan. Agyamanak. Salamat sa uulitin. Agyamanak mat, Samuel. Venus, anak ko. Domingo inton bikat. Sa paam to ti agriing iti kasta, masapatamet ang makagatang iti kropik nga iripakta. Tapno adda inayon ta kadagito ilako ta ijay terminal ti boss. Agripak tayo meten iti manikan kornik nanang.
Aglako tayo matlaangan eje terminal, dinayunan tayo, ti ilako tayo. Ay katun anak ko. Mangkisay tapay laeng ngarod iti sweldo ni maanong mo. Nakabudget nga minan to'y sweldo ni tatang yo para kadagiti masapsapul tayo dito'y balay. Tata Dumeng! Tata! Dario! Apay! Ano tinapasama ka ni tatang ko? Kuya Samuel! Napugsat ti kabli na kay kargaan ti timba anak no iti siminto. Kat naitama ka ni Tata Dumeng. Anya, mabit lang ito bumaba. Inak kita ni tatang. Uy, sapay lang ko ma. Tasana napakaruan ni tatang. Sapay lang ko ma, Diyos ko. Samuel, anak ko. Itatanatayan ti amam. Kapilitan asikahan ti makitagad para kadagiti kasapulan tayo. Nangro na ti panagadal ti adi. Aw, antirong ba nga pagdanagan nyo, nanang? Hindi kayo baybayan. Siyak ti makaamo ka na kayo. Samuel, anak ko. Ala, husto nanang. Sika ti inauna. Isu nga anusan da kami ti ati mo. Uy, di ka agdanag, nanang. Dario, kumusta nga ingatan ni Samuel? Kalkalpas lang ti tabo ni Tata Domeng. Isuwan aliday pa lang ita ni Samuel. Madandanagan na kaminan kan kwa na. Aging gaita, saan pa'y ang nag-reply kadagiti text ko? Ang mga nainton malpas ton ti pasyam, santo sumra kiti construction. Agngilin pa yung ni Samuel ha. Kayan kasapulan abantayan na ni Nana Aida. Kasla di na kanu ngamin maaklon nga awanan day di Tata Dumeng. Kanayon kanu mo na may kulkulang. Venus, anak ko. Oh, nanang. Makalawasan asan ang nagaw-awid ni manong mo. Apay, kanayon ka di ti panag-overtime da. Taapay nga ijay maten baraks da amat maturog ti kapsat mo. Agaw awid iti ayan ni Manang Jonah ni Manong Samuel, nanang. Anya, Jonah ko nam. Jay ka di babae nga adda tersina na iti asidag ti construction site ti bagbagam. Jay sinikugan matlaang ti trabahador. Wen, nanang. Amumot gayam. Ngamapay adi mo imbagbaga kanyak. Adda ka di mapaspasamak ajak mo. Venus, anak ko. Kwa. Siyak ti inayo. Iso arumbang laeng nga ibagam kanyak ti amin amapaspasamak. Jonah. Oh, adda ka matgayaman sa mga. Antoy, ada ginatang ko alay manok. Isunti pang rabyanta. Apag gusto ti isa sangput mo. Nakaluto ak matan itiin na po eh. O ala, agtugaw kan. Tagida sarak iti pangrabyanta. Asino ka? Sika. Asino ka? Apay basta latan simrek ka dito'y pagnanadan mi. Pars! Siyak tirumpang ang salod so titi kastakan ka. Noon niya ter aramidam titi balay mi tasawak. Asawa ko nam. Ngamsak ba song batam dagiti salod-sod ko. Ramanampay na ito eh. Saan, Leo? Maasad ako mama. Nasaya ata tao ni Samuel. Di mo nang ran. Samuel! Apay. Apay, Diyos ko. Talalaang matanda giti tawa na patang kanya. Nanang. Imo na ti asawa. Ita, ti matanak ko. Apay. Nanang,
Ang mga numatumba ti lungon ni Manong. Agtugaw kayo kuma. Venus, Nana Aida. Makipaglading itak itinapasama kin ni Samuel, Nana. Sika! Kaya't ko lang ko mga umayagyaman kin ni Samuel. Nagpuskol matantaropam nga umayagpakita dito'y sika babae. Sika ti aking gapuanan no apay anatay ti anak ko. Ambisyosa ka. Iso a pinatay ti lalakim ti anak ko. Hindi kay kumamatag sa iti kasta na. Inayat ko ti anak yun. Inayat ko ni Samuel. Uray iti apagbiit lang ang apanagden nami. Gapo iti kinasayaat na. Ulbod! Ti ko namkit de. Ginargarim ti anak ko. Tapno adda pagbagasan nyo iti sikog mo. Inagaw mo kanyak ti anak ko. Awanin maaramidak. No day tati ko na yun, Ana. Ngam palubusan dak kuma ang makasidag iti bangkay ni Samuel. Tapno makapagyaman ak kadag iti kinasayaat na kanyak. Pumanaw kan. Sakbay nga damaramit ko kan kasaan na nasayaat. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam ditoy. Panaw! Venus! Venus! O Manong Dario, apa yan? Kasla damang kamkamatkin ka. Awan! Dinardaras ko lang ang timay ditoy. Takayat kong ipadamag anatay kanumot lang tinang patay ka ni Manong mo Samuel. Anya? Pudno ka diday tang ibagbagam, Manong Dario? Wen, paspasardengan ka no dagiti pulis para ti inspeksyon. Ngam sinaksak na kano ti may sa pulis. Sana to pinandar ti motorsiklo na. Hindi na kamatanda, limaban, iso pinaltugan dan. Tapno, awan ti may sagmak. Ket naalada manipod ken kuha na ti imo kaw. Ngayon usar na nang patay iti day di Manong Samuel. Oray kaskas ano, sakbay ang maitabon ni Manong Samuel. Naikkanon iti hostisya ti pannakatay na. Ay, wan matkit di Husto ti kinunam na balasan ko. Awanan mabalin tayo. Saan tayo na maisublipay ti biyag ni Samuel? Natayon ti taong ipatpatag tayo. Ngamda tayo nga dapay iti da ito'y abiyag. At dapay maaramidan tayo para iti bagbagi tayo. Diyak to pulos malipatan ti panangipatag ni Samuel kanyak, Nana. Nga oray iti apagbiit laang akan nito. Ikarigatak ti mangrugimanan. Kadwak tin inawat. Ket diyak to pulos malipatan ni Samuel. Gapo iti kinasayaat. Ken kinaimbag ng pakpakita na kanyak, idi si bibiyag pay. Ay... Jakam mo no aginggat ka ano ti saam amarikrik na. Gapo iti pan nakapukaw dagiti ipatpatag ko iti biyak. Ngamam mo, dinakbaybayan ti Diyos. Amok nga ikanak iti kirad ti pakinakam. Tapno sangwak dagiti apanupo. Kat agbalinak anatibkar. Tapno sang wakpay dagiti sumarsarunupay apan nubok iti biyag.